Kalpasan ti papanaw, dagiti mamasirib, nagparangken Jose, iti maysa nga anghel iti apo, iti maysa atag taga-inep. Bumangon ka kinunana, inka ipakni dagiti agina ijay Ehipto, agyan kayo sadyay, aginggat ibagak apumanaw kayo. Tasapulen to ni Herodes ti ubing tapno papapatay na. Bimangon ni Jose, ket iti dayta arabii, impan na dagiti agina ijay Ehipto, nagyanda sadyay aging gati ipapatay ni Herodes, na aramid daytoy tapno matungpal ti insao ti apo babaen ti propeta. Inayabak ti anak ko arumwar ijay Ehipto. Idinatayon ni Herodes nagparang ti maysa nga anghel ti apo ken ni Jose ijay Ehipto babaen ti tagtaga-inep. Bumangon ka kinuna ti anghel, iyawid mon dagiti agina iti daga ti Israel, natayon dagiti nang panggep amang papatay iti ubing. Bimangon nga rod ni Jose, innala na dagiti agina ket nagsublida ijay Israel. Ngem nagbuteng ni Jose nga agtaeng ijay Judea, idi maamuan na nga ni Arkelao nga anak ni Herodes ti simmukat nga ari ti Judea. Babaen ti tagtaga-inep, napakdaaran manen ni Jose, ket napan ijay probinsya ti Galilea. Nagtaeng ti ili a Nazaret. Iti kasta natungpal ti kinuna dagiti propeta, maawagan to iti Nazareno. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning, Apo. Merry Christmas, Piesta ti Holy Family, sapay kumata dagiti pay pamilya tayo ket maawagan met nga sagrada. Welcome kada kayo, Apo. Adda naggapo ti Kawayan ay Santiago Isabela, adda met Ilagan, idtoy da pala Salcedo nga agkikita. Welcome kanyayo, Apo. Adda Tagaluna, adda ka Barbaro nga Rupa, damot taga Candonsete, Nyapay. Damot taga Kalangkwasan, welcome kay lata aminan. Nasaya at nga panagkikita. Nasagraduan a pamilya. Sino kada tayo ti mangiklaim nga perfect ti pamilya na? Hello? Awan? Awan. Iti sa myth kunana. Guni-guni laeng no ibaga tayo nga ti pamilya tayo, wano makabirok tayo, iti perfect a family. There's no sa perfect a family. Awang ka makabirok dito'y lubong, ti perfecto a pamilya. Guni-guni laeng. Tati pamilya, tattao, tinagyan na tattao tayo. Awan ti no, pamilya nga tati anghel awon no anyad tanak iso perfect nga taa. Ngem nahabang agbibiyag tay ditoy daga, awan ti perfect a pamilya tattao tayo. Addalat ta masaktan, addalat ta mabainan, addalat ta ma-reject, addalat ta maliputan. Addalat ta ti pagkurangan ti pamilya. No di babae ka agpungtot, burara, di lalaki tuumam. No, di lalaki mo ti agloko, di baba, no na di babait na singpat, di lalaki mo ti agloko, uray kas ano pa ng patanor mo dito pamilya, addan tulat ta pagkurangan dagiti anak nga daduma, iso nga awan mahantay mabirukan dito ilobong ti perfecto a pamilya. Adda may nga akulait na pan naki-Christmas program, gapot na di mo ilang mabunbunot tanagan nan, siyak man ti agpaayayam sigurado mga bakak ditoy kunana, anyat paayayam mo, pinatangsitan ti asawa. Maysa-maysa nang i-offer ti asawa nga pinatangsitan ka no, diya ka mo no nangabak da amin, Salcedon sa dayjay. Pinatangsitan ka no ti asawa ta, mga abaken. Awan ti perfecto, awan ti urain niya kung kunatayo. Dapay may nga nagkuna nga, no kaya mo ti agbakasyon, ibatim ta problema, ije balayo kunana, iso nga haamo nga itugtugot ta asawam, isugad ti problema. Uray no inya kung kunatayo, hantay makabirok, iti perfecto a pamilya. Ngam anya ti mabalin tayo nga pagtuladan tayo. Oray ka de Maria ni Jose, ni Apo Jesus, mga perfecto. Isugarod nga binalak ni Jose
nga asawaan mo laeng ni Maria nga nakatulag kanyanan, ngam ilimot nanto nga isina, taapaya, ti problema ni Jose, haan namot nga aramid. Haan mga perpekto, haan na mga aramid. Iso nga ang uray iso, dahan nga perfect di pamilya. Tauray kanya tayo, hantay makabiro. Itilubong ti psychology ka, kunada, i-process na tayo, no, kitaan da di kabibiyag tayo. The first one who love us is our family. Isuda ti imuna nga nangayat kanya tayo, but sad to say, isuda matla ang ti imuna ang nakapasakit kanya tayo, intentional man, wano saan. Isugarod nga adda punto, isugarod nga adda ilam ijay puso tayo, no, hantayo nga maiprocess day jay, adda sakit jay kaunggan tayo, hantay nga maliklikan, datay mutlaeng. Pamilya tayo mulatim mo na nga nakapasakit kanya tayo. Uray siyak mat, anya mo ti isyo nga number 1, idi, rejection. Nga pa yan, nayanakak 1974, 1976 ni ading ko, 77 di may sa, opat pa ilatawang ko, duwan ti ading ko. Kaya't kumanwano saan nariknak ti rejection, apaya, numaturog kami, kudkudkudan ni amang ni jibukot di may sa, ni inang di may sa, sino mang kudkud kanyak, adigi ingkadjay, adigi ikudkud mo. Saggay sa dagarod. Mapang kami, agdapil, you know, agdapil? Oh, unas, sugar cane. Mapang kami agdapil, ni amang ko nakakarga, ti kuribot, di jay, may sa nga ading ko, ni inang ko, uban na jay, parbangon, awang pa'y mulat silaw. Sino mga awit kanyak, awitum ta kuribot. The feeling nga handak kay kayat, handa nga panggap, nga nasaktan, handa nga binalak, ngam di sitwasyon nga nangitid nga kaslakas jay. Kinuhang ko nga imprasis akay nga natataka agsasakit pa ila nakam ko akadim magadan. Amo pakataktakan ti kararwada ngam apay mataktak nga takararwada. Dili nga kasla ko maisudat imo na nga nangayat kada tayo isuda mo lang tim mo na nga handang inggagara nakapasakit kanya tayo. Keday toy lubong tayo. Dito'y biyag tayo, haan nga perpekto, ngam anya nga ruti mabalin tayong aramiden. Wan ti pamilya tayo, saan a perpekto, ngam mabalin nga pagbalinan tayo mat anasantuan. Haan nga perpekto ti pamilya tayo, tawan ti perpekt, ngam di pamilya tayo, mabalin tayo nga pagbalinan anasagraduan. Anya ti advice ni San Pablo, anya ti kunana ni San Pablo, kunana, ikawusyo, ti kinamanang nga asi, kinaimbag, kinakapakumbaba, kinasingpet, kinaanos. Haan na nga imbaga, nga agbalbaliw kayon, haang kayto nga agbasolen, haan, habang nga agbibiyag tayo, addan tulat ta masaktan, addan tulat ta agkamali, addan tulat ta maliputan. Haan na nga imbaga ni San Pablo, nga agbalbaliw kayon, awanin ti agbasol, haan. Kaya't na nga sa uwan dati advice ni San Pablo, kinamanang nga asi, kaasyam, kinaimbag, ikawusyo, kinapakumbaba, no, adda tumangsit, agpakumbaba ka. Iso nga rin nga nakigtutak, adda kinasar ko, nalpas ti kasar, iji reception, or orayon mitimakan, nag-advise di may isa nga ninang, kunana, ti kararag ko kada kayo, haang kayo nga agap-apa, haang kay pulos agap-apa, pulos ko na napay la, tinangad ko aday tanganinang, pakabiro kam ti pamilya nga agap-apa, uray nga tan umul mo no, kasano apa umul no, agkinkinudot na tan, at dalata nga pag kinaawatan, uray niya kung kuna tayo. Iso nga kuna ni San Pablo, ikawusyo dagito, kahit na nga sa uwan, tattao tayo anarukop, ti pamilya tayo, tattao anarukop, ngam no ikawus tayo dagitoy mabalin nga agbalin nga nasantuan. Apay nga kunana daytoy, apay nga pagbalinan nga nasantuan kitaan nyo. Ada pagkurangan ti pamilya tayo, ado dagiti pagkapsutan, ado ti nagbasol, ado ti nairororuman, ngam no idadaton tayo latakin ni Apo Dios ag-survive ken natibker dayta a pamilya. Tinakasaksakit di pamilya nga haan na nga ammo ti agkamang ken ni Apo Dios. Adamo nga taamoyo, adamo nga tanakit-kita yo, uray siyak, indakdakkel mi matilmad la ikarit mi aka, sa nga tarayotoy kami ngam, uray awam pa idaton mi ngam, mapang kami, makaasin na po Diyos, di ti galad nga na isuro, mapang kami makimisa.
Kaya iso ati mga iwan, at damo dagiti kakabsat nga, nakagaggagat nga pamilya, uray Domingo, agpatpati di simbaan, agar-arado dan, agpatpati di simbaan, agraraep dan, nga makitam di pamilya ka, no, dalabasit panubok ka, naupay, naabak, narigat nga ag-survive apaya, haan nga nakakawus dagiti galad nga ibagbagan ni Kristo. Medyo hang ko magustuhan, dayay final prayer na daytoy, dayay kwa tayo, dayay final prayer, ito'y misa tayo. Anya ti kunana, kabayatan ti panagrigrigat mi dito'y daga, kunana, lakamon minto kumamot ti ragsak. Apay ti biyag tayo dito'y daga, panagrigrigat lang nga kanayon matan. Hello? Apay nanipod ng asawa ka, impyerno lang nga kanayon mata. Di ka pa iladarsun ti matay no kasjayaan? Apay ti ko na tayo, at dalat na panubok, ngamantay nga ibaga, nga, tutuok latamot, kalbaryo latamot, tibiyag tayo, haan enjoyan tayo, at ibipay kaagda ti pamilya tayo. Uray no, agpungtot ta babae, dapat ka mga mamarte ka lang, maturog ka tarwar! Outside da ko lambaw. Ito nakaturog ko, umay na mula sirsiripan, agang angis pa yung ngata, kunanan tumalaang. At dapin nun to na ang masapol nga nanaman, ragsakan, enjoyan tayo. Iti kaadda ti tunggal may sakada tayo. Haan ang ako na tayo mga agrigrigat, impyerno, anya mo dahi tawan laki, di mo dimla makita mo ti grasya ni Apo Diyos. The mere fact nga adda pamilyang payla, ang kagrasya dahi tanga nagdakkelan. Adda payla katakunay-nay mo, adda payla kadkadwam, adda payla tatangkin nanang mo nga pagkamangam no agkurang ka. Haan nga nakinaimbag ni Apo Diyos daytan. Nagriga mga ibaga tayo nga, Apo, ti pamilyami ka, puros tuok. Nyamot. Madalat tamat, piman. Danadamag ko may sa pamilya, hanak mo nga chismoso, mas nagchismoso kay mo ti kunak, Di ka numay sa nga pamilya, di ka numay sa nga anak nga baro, gimatang ka no ti sidana nga bulilit, in English, fish. Linuto na kanok hanak nga ikan na gajik pami kakabsa na anya mo data nga anya mo ti panursuro anya mo ti in mula datatang kinanang itang nga klase sa bagay nga makastrik ni Apo Dios. At dalat tamot akas di nga pamilya ngam ti ibagbaga na ditoy pamilya tayo haan man a perpekto nga mabalin nga agbalin ana santuan kas ano nga agbalin nga nasantan dualaeng ti rason na anya daya ikawus tayo dagiti imbaga ni San Pablo. Nandiyan na gito'y kunana. Ikawusyo, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, kinaanos, kunamot ni sirak, iti maibasa, no, respetwam, dayawam, daamakin inam kasla, agururnong kan iti kinabanang. No, kaasyam dananang kintatang mo, umatidog, tibiyag mo kayat nga saun, blessing dayta. Iso ti sangka kunak, apay orida kami met nagdalyasat kami met aday tay no nabarteken no agpunton apa kariten na dagita nagan so ti kunak apay hanyo nga ammo nga no dangram ti kameng ti pamilyam ke malas ti kasukat na agmalmalas to ti biag mo no hanggang agpakawan ngem no ayatem uray no adda pagkapsutan na bendisyon grasya. No ikawus mo dayay may sa maawagan dayta a pamilya uray adda pagkapsutan na basta dengdenggen na dayta a pamilya. Maikadwa nya ti pagkunaan tayo nga nasantuan ti pamilya tayo urehan nga perpekto. Kitaan nyo da Maria ken Jose, ni San Jose. Anya tinararamid ken kuan na pinalpaltiingan ti anghel. Ipanaw mo dayta ubing. Umuna di ko nakngarod idi na minsan dayjay ito nga inlawlawag ko ka siguro oray ni Maria idi imbaga ti anghel nga agsikog haan nga namna minsan siguro para kanyak lang nga nagparang kanya na taapaya baka series namin ano nga nagparparang ta idi agsaon ni Maria agkantan ka toy pusok iday dayaw na ti Apo nagsirib mutan kinagubing oray mo ni Zacarias idi nagumel di nagparang ti anghel ken kuana the same nga anghel daytoy Gabriel. Idi nagparangken ko na nagumel siguro nagparparparang laeng kini Zacarias ngam hanlang nga nakasurat
Kaslakin ni Jose kita inggagay ti anghel no niya ti aramiden na. Namin ano nga nagparang ti anghel, iliklik na ta mapapatay, madangran, isubli na. Iso nga namin ado nga nagparang, iso nga ti pamilya tayo met, no na tayo, laan tayo mga orayon nga agparang ti anghelen, anggam no dayta nga pamilya, no adda, no dengdenggen tayo ti plano ti Diyos, idta nga pamilya, no guided by the Holy Spirit, kuma dayta nga pamilya, na santuan lataa, uray pa'y narukop, uray pa'y nakapsot, dagiti kamang na, uray pa'y no nagbasol, no adda pa nagpipinakawan, ken pa nagsisinarakoy, maawagan lata, nga nasantuan na pamilya, haantay mga maibaga nga nasantuanan ka agnanayon dayta, no. No idaton mo ta pamilyam kini Apo Dios, masubok tulat ta. Ikanan tulat ta ti panubok kin problema. Ngam di puso tayo, tapno agbalin nga nasantuan dayta nga pamilya, tartarigagayan tayo, padpadasen tayo nga ikaamang kini Apo Dios. Kin ipateg tayo at itong galmaysa. Pamilyam dayta. Kunak nga rod, uri dagajay kaeskwelaan mita, nagbaling kami mga kaslang pamilyang ka, nasaysaya at no, regular tayo lata ako mga agkikita, no, hantay man nga perfect nga adda, at least adda pa nagkikita. Taapaya, sa tay tula makita, tipatag tito, mari na, tipatag titong galmay sa no daduma, no, adda sumina. Nagsakit nga kitaan nga, daya may isang pamilya, kasi atay la, agkikita, no, adda na tay. Di pampamilya tayo ko, di tayo masango, nakabisbisi tayo, nagaduti rason tayo, into no adda na tayo, sa tayo agkikita, di mayat no dinumingo kay nga agmina tayo, ta dinumingo kay nga agkikita, na ibus kay taon. Haanri naan tayo, i-value tayo, no addaman kamang ti pamilyam nga nangilugas kanyam, ngam ijay ka nga pimigsa, you should thank them. Agyamang kalatakan niya da, taapaya, ijay ka nga timmibker, ijay ka nga limaing, ijay ka nga natubay. No, addamat, pamilya nga kamang mo, nga in-encourage na ka, idi agkapsot ka, agyamang kayo kadakwada. With grateful heart, nga daytay siraragsak nga puso, no, daduma ka, tinti agar-ari iti unag ti pamilya ka, ala, sakit tinakam, bumalbalas, aging ganan ton nga dagita, may nga dara, nagaad dayo, tiri nada. Nagdagsen nga ibagbaga tayo no daduma nga, mas close ko pa'y dijay, hang ko kabkabagyan ngam di kabkabagyak. Aging ganto dagiti apo tayon ka agsisina da, nagalas. Haan? Katata da ito, gaputa da iti mabalin tayo nga ibaga, ikawas, dagiti imbaga ni San Pablo, maikadwa, dengdenggen ti Diyos, kasla kini San Jose nga pinaltiingan ti anghel, sumursurot iti pagayatan ti Diyos, mabalintay mo't nga i-claim, nga dayta nga pamilya tayo, tartarigagayan na ti agbalin ana santuan, no, dengdenggen tayo mo't ti Diyos. Congratulations na dakay ditoy, at dadananang kintatang, at dadagiti anak, nga umay makimisa, tatanga Domingo, oray sa dino man nga lugar, kadagitay dumdum nga tartarigagayan nyo di pamilya yung idaton kini Apo Diyos, at tarigagay na nga agbalin nga nasantuan. Congratulations, no buo kay pa'y nga makimisa, at damo dagiti daduma, nakapingpinget nga makimisa, hana mo maayaban nila kay nataapa yan no sumangpo di balayda, Apo barbaridad mo, biyag na. Adamo dagiti daduma, umay jay lalaki, jay babae haan, taapaya, sa balit ipakaupayan na, nagsayang. Iso nga no, congratulations kung nakpailaang no, mabuo paila jay pamilyang umay agdaydayo kini Apo Diyos. No, tarigagayan paila nga idaton kini Apo Diyos, kunak nga roden. No, sursurwan nyo dagiti anak, apuyo nga agbasa, agbalin nga nalaing, sursurwan nyo nga agtrabaho, tidabes nga maisuro dayta, talik kini Apo Diyos. Panagbuteng kini Apo Diyos. Uray no inya adin no ti sarsarangaten da, no adda nauneg nga relasyon da kini Apo Diyos, handan to nga basta maupay ken maabak dito nga lubong. Ala kada kayo nga agtartarigagay, kuna tayo, ala maibilang tayo kumamot adagiti pampamilya tayo nga nasantuan. Haan nga perfect, ngem tarigagayan, kagbalin nga nasantuan. Hantay nga maibaga nga nasantuanen nga buo, ngam no tunggal maitublak, tunggal maabak, arakupen, idaton, tarigagayan nga agbalin nga dayta nga pamilya ke buo, tartarabayan ti Diyos,
Ikawus dagiti kayat ni Kristo, kaanya pa ilang ortibirukan tayo. Haang kumamot ang nga nga pamilya, kaibilang tayo nga panagtutuok dito'y lubong ha. Haang kumamot awan ati kasjay. Masapol ang nga nanamon tayo, ti patag ti tunggal maysa, nanamon tayo ti ayat ti tunggal maysa, ipari na tayo ti panagkaykay sa tunggal maysa, ay katarigagayan tayo met na sa graduan na santuan nga pamilya.